Malawi Today. Aboni Kalindo mumandisangalatsa zomwe mumachita, mumayankhula chani, mumakhala mumenyera ufulu, mumamenyera ufuludi ya Malawi nthawi zina. Komano chomwe chandibweretsa apa si nkhani ya ufulu umene mumamenyera anthu ku Malawi ya. Nkhani imene yandibweretsa apa ndi yakuti zakunyasani kwambiri mmene ma South Africa atipangira treat anthu athu aku Malawi pamene ali ku South Africa, ena aphedwa, ena amachirira ndithu munthu wa mimba kumapezeka kuti akuchira mwana pamaso pagulu chani. I do understand about your frustrations, komano chomwe ine sindikugwirizana nacho ndi chokuti inuyo Aboni Kalindo mukuti mukufuna kuti mupange zionesero zoti mwina ma South Africans amene ali ku Malawi athamangisidwa azipita. Ndikuona ngati muonjezera moto woyipa umutipweteketsa ife tidakalibe ku South Africa panopa eti ndi family takhala zaka kunoko mafika imuna chamma 22 years tili ku South Africa kunoko eti ku Malawi kuja ndife anthu okuti titati tibwere tizakhala alendo chifukwa mmene dziko tinalisira ndi panopa ndipo kuti zinthu zosiyana anthu kwambiri. So pano ngati mutabwerese zionesero kuti muthamangise ma South Africans amene ali ku Malawi kuti apange kuno, mutipwetekesa mutika pachiswe ifeyo. Maona chifukwa ku South Africa kunoko tilipobe anthu ena amene zinthu zija sizinatikhudze chifukwa chamuna cha malo amene timakhala. Maona chifukwa zimene chazakhuza kwambiri anthu amene amakhala kumalo kwa ma South Africans ovutikisisa kwambiri, ndipo iwo amakapanga amakajoinana ndi anthu amene ajawo ndikumakakhala malo amene aja anthu kuti ovutika heve okuti amakhala machani mashaki matini house umuti mikuku maziwa zimikuku amati zimikuku kunoko kumene kujako sidera lokuti mfole nangapita kumakakhala ndi anthu ngati amene ajawo amene ali ndi mindset yoti akufuna zapange zinthu zaphindu kunoko. Koma chimodzi china chokuti Amalawi ambiri amasankha kukakhala malo ochipisisa kwambiri kumene amathamalipira mwina 150 rand nkuku mwezi wonse, magesi ochita kuba, magesi chani zopanga bridges zija. Mwaona, and they feel like kuti kumene kujako aseva drama, and they forget kuti iwo aja kugwira Amalawi akugwira ntchito zokuti ma South African amene ali osaukisisaja amazikana kunoko ntchito zimene zijazo. Ndi iweyo okhala Malawi kuchita bwino chifukwa cha ntchito imene ija ndi drama imene kulipira rent, kulipira ndalama kuti 150 rand mwina munthu kulandira 4000 rand ku ntchito kwako, ndiye still ube mukamakhala ndi anthu ngati amene aja osaukisisa kwambiri Amalawi ma South African amene aja amakutenga liniyo ngati anthu okuti mukuchita bwino kwambiri chifukwa chokuti you're not spending a lot, Ndiye xenophobia ija yapanga atagi kwambiri anthu amene anali ku mikuku kuchani ku informal settlement kumalo kuti kumene koko munthu Malawi kuti akubwera ndi cholinga chotazapanga sangakhaleko yayo. We know kuti ifeyo munivesese Aboni Kalindo eti ifeyo kukhala zaka zambiri ku South Africa susezo zikutiyendera kapena chani, komano it's the way lifestyle imene timakhala kunoko ndi malo timakhala malo odula kwambiri. Like for instance ineyo timakhala malo odula kwambiri koma amandithandiza malowo chifukwa cha kukhala ndi odula ine ndimakhala protected. Makhala protected malo amene makhala ndi kuti you can't get to me without ma security kuimba phone ndikupanga confirm ndine kuti iniyo ngubwera kuzandiona. Mukachula zina lanu and ndikamuza security asini kumuziwa ameneyo basi amada sorry Victor po sangate kumana nani fasa kuziwani chanchani ndi malo kuti sunga ngobwera kuti basi kubwera makhala ma complex not kuti we enjoy doing that but we value life, we value life, timaika moyo watu pasogolo
ngati mulungu analemba kuti ife kuno kuti kamaza choka zacho titaphula ina yake tizalemera bobo chifukwa zochitika zikuchitika ndithu mati we do slowly komanso tikukhala malo okuti ali ndi chitetezo kwambiri chifukwa chokuti kunoko with papers or without papers iweyobe ngati uli wobwera umakhalabe munthu wokuti umadedwa kwambiri chifukwa pale fans ambiri kunoko ndizi ma ID ilibe zinthu zomwe anthu ambiri akubwera afitiri nazo so izi ndimangoyikira ngati ndemanga kukuzani za mmene ife kuno tinakhazikikira mwake nkhani yaikulu imene ndikufuna kuti ndiyankhwane ndinu aboni kalindo ndiyo kuti mufufute chani mufufute chi status munalemba chacho kuti mukufuna mupange chani mufuna mupange zionesero zokuti ma South Africa na mali kumalawa achoke mutipesa kwambiri mutipesa serious chifukwa kunoko zinthu zijazamba kuzizira kumalo kumene zinachitika mene zamba kuzizira ndi chitetezo chokwanira chani timatuluka tili ndi ana kuno chani so mungatsusula zimene jaulozi ma status zimene mwaponya zija zikakhaza kuti zapeza ma South Africa kunoko mutipasa ifeyo mavuto kwambiri mwamva anthu oti tinapulumuka kale ifeyo sitikukana kubwera ku Malawi yayi kumano nthawi sinakwani chifukwa chokuti tinabwera ndi maplani athu ozapanga kunoko amene akufunika maplani atali chifukwa sungakhale kunoko magwira ntchito kumapanga zambiri ndikupita somaso makagwira ntchito kuchoka kunoko pita ku Malawi we just wanna sit and relax malo abwino basi 3 meals a day chani zimeje we don't wanna come there and start working again so musati susuleso mabala amene akukhangata kufuna azipola kunoko ya so aboni kalindo chonde chi status munalemba chacho kuti mufuna mupange mobilize anthu kuti mupange match zokuti ma South Africa na mali kumalawa azipita mechi chacho mujifufute please aboni kalindo ngati mumakonda anthu ena amawena tilipo tili konkuno timakhala mmasababs mu matauni komano chinthu chimene chacho akakhala boma lijalaliziwa zimene zija atipangaso nafeso ataki atipanga kunoko so chonde aboni kalindo izizi ine sinayambepo ndakulembera nipo nkhani yake yokhuzana ndi zomwe mumachita zomwe mumachita kumala kuja zimathandiza kwambiri fama bweresa vibe yokuti zinthu zikhale bwino ngudongosola bwino koma iyi ama South African please musayambe mene mudipesa kunoko mudipesa fama South Africa nda jealous kwambiri ndi anthu jealous heavy safuna kugira ntchito komanso safuna kuti obwera azimuona kuti akuchita maona kapena zonika kuti mwina mwake ndechonde aboni kalindo uthengawu kwa amene unga kufikireni muipange forward mpaka boni kalindo aione ujeni content aione nkhani yanga imene ndikupempha ndikuti aboni kalindo mufufute chi status munalemba chija chokuti mufuna kuti muthamangise ma South Africans chanchani ku Malawi kuja mudipesa 5 kunoko ku South Africa kunoko ku Malawi timabwera muzika kamiza chifukwa history ya Malawi ija ndiyo kuti kamuzu sana chitepo kanthu kumbali yothandizira apartheid kuti ithe kunoko ku South Africa kunoko kamuzu uja anali mbali ya azungu ma Africans awawa ndifake ma Africans amakonda majani amakonda Malawi fajo kuti kamuzu uja amagwizana ndi ma Africans I prefer Malawian because azungu aja amagwizana ndi ndani so Malawi ambiri kunoka makhani privilege yoza kugwira ntchito ndi azungu bwino fa azungu amedzwa bwino history kwambiri ya ku Malawi kuja kamuzu sana ali mbali ya Nelson Mandela yona chanchani kamuzu nanga tiso spy pimpi amene amapezeka zokuti akupereka ma information okwanira kwambiri kwa azungu aja kuti azizuza anthu aja kunoko so kamuzuja kunoko alibe naye history yokuti anathandizirapo zina zake Zambia inachita china chake Tanzania inachita china koma kamuzuja sana tani kamuzuja sana khale nawo limozi ndi ma South Africans kunoko anali mbali ya azungu mwamva so kunoko timabwa muzika kamiza asakutifuna chifukwa tilibe chichonse chopindula chimene waja chinapindulira mwa ifeyo mwamva muzidziwa zimene zozo history imene muziziwa kuti kamuzu sana ali mbali ya Nelson Mandela kamuzu anali mbali ya azungu aja ndi izizi nimangofuna kungoonjezerapo ndi aboni kalindo chonde mufufure chi status chanu chija chi voice note munamenya chacho kuti mufuna muthamangise ma South African ku Malawi kuja mudipesa kunoko mudipesa chonde
siyacela asikize sharp.